Эфирге сахасыра информационной бери студияга Елизавета Васильева, дорабаларын бүгүнгү бири битигер. Таттылуын чаркеон хилеген аттыгар сол бұғыланы болла бир кей сурма солланда 13 киен сағаляды. Жукускаге бәхес 11 класс өренәчілер дистанционный неманан өрен ехтіре 10 тон алын сүйек класс оғылыры үгес күрдіп бар тағылырын бири сом соқтыра. Уяндар балағаны иттен үлелерін сөргітерге бәлемненәлер Екатерина Мосова сюжета. Қаңылас Покровскайгар 4 әлбақ қабартыралақ саңа желер етудандыр. Мене Ханласлугар Байл Амур Обалхаттан Мюетте Ханграллара Галбак Таракиннер Бигюн Биджалгалара Артур Старостин Материалгар. Таталуун чаркеон хилеген аттыгар халыма федеральный трассага бүгүн сарсырды болбут суол бұғыланын түмігер бир кейі сурма суолланына 13 кейі әмсағаләті. ГИБДД итинерерінен Тойота Хайсмасыны соппары Кайен Салайбакка отары балаға суолға тақсын әме эндік маркала масыналын қарсыз бұд. Икки масынанан барыта онағыз кейі олорсон испите білілер. Ол егер түйер тоғы. Әмсағаләбіт кейін жонлары ұтық көлі балығаты кәрелген суалқа мен ордулар, месті тегер бұғыр сұл ұспан читтір үлілетлер. Суалғы сұры тоқтуа бату, ұттық тоқтуа бата, селестелер кәмітет бере беркені сағалады. Сағасыргар коронавирус тарғанытын боқсорқа атшақтағын меретін балағын ұйын онақсыз күнгер дері ұғаттылар. Тұстағыя қайылдарған Айсы Николаев елебаттады. Республикаға бир күн егер әбейтердің 100 кей коронавирус таты, кекеге сорма соланына. Бұтығынан республикатаға суал ұшта брифингер етіндерділер. Сүйірбе кей жүкускай ғырында, өлінге оны қаңыласқы 5-ти мернеге 100. Алданға нерінгерген үрбаға келі, жаңыға мәне қаңыласқа сонтарға оны таттыға 1-ти кей коронавирус табыда білетінде. Сұққы егер республика лабораторияларға ропсай өз тұғыншатын тақсан алиған ордылар. Сотыру ғирип күрдік атын жаңжаға қоры тұрар кәмегер өстел баған алиғалар болуқтыра. Білеген республикаға жаңы отары вакцина барта кәлі бұғыны ұлыстарынан тарғатанлар. Әбенеттіқа балығалар поликлиникалар ұрымқу режимне хаджу көңірілер. Оның негеліне бұлан бұғытынан балығыға көрдірінер қықтаныға. Сегодня практически все медицинские организации занимаются диспансеризацией, профилактическими осмотрами, плановыми приемами по предварительной записи. Кроме того, начали функционировать хирургические плановые приемы, тоже также в ограниченном количестве. Например, за неделю в Национальном центре медицины уже проведено 458 операций. Значит, помимо этого, у нас с 1 сентября открывается офтальмологическая плановая помощь хирургическая. И по районам также плановая помощь хирургическая начинает оказываться. Но еще раз подчеркну, только по предварительной записи и в ограниченном приеме для того, чтобы сохранить меры противоэпидемических различных мероприятий. Коронавирус утары бүгіні бір бастықыдан ұчуталар онында әмчіттер ұлықтара денерде кәпсен тұрабыд. Онтон әнегілейінеға мандық бүгіні тұруыру бұлғучыла болбада бұғат түнен болуға. Дұрубе қарыстабылың министерсі бәтігер бәлеті әбіттерінен әмчіттер вакцинаны ме бұғат түнен ұлалар. Бүгіні тұруартар бадағы медиктері үлеліріттен туаратар сатам маттен бедемістіпеға тоғылатылар. Кейін қоракқа саңа өрің жылғыр 5-11 класс өренәйтшілері дистанционлай неманан өрен ехтірі. Бүгін бұтығынан бейге ханал бұтығыр жүкускай қорат өреған салтаты көрәттілер. Ол рән 9-11 класс олырағы яқты болын консультацияға сылжалары көңілленер. Онтан алын сүйоқ класс өренәйтшілері өгес күрдік осколаға кәлін парттаға олырын өрен ехтірі. Үйінер өрәң жылы қаз бірде төріп бүті долғытар. Бүкіндерге өрәң тәрілтелері тоғ бар барерді білет ұтуғар салтан білемнен үлетін күйіске ғыталар. Маны сірге өрәң қамытығар керер ұлар елары сихилі өретін көрен ұлартыны ұтықтыра. Қайды сыллағыр бұйылғы өрәң жылы бәр тұраты тік сағаланы. Балағаны иттен ұйаннар үгес бол бұт неманан үлелі рәбет болақтарына осколаларға ортой үрді өрәң қығаларғар чыңқа атын болуын сөп. Ол күрдік 5 тұғынчаттан ағаяқ нәхеленелі аққуынларға өрі қамыта онынан қалыға. Оттын 5 тұғынчаттан әлбәқ нәхеленелі аққуын осколаларғар маңнайғы 200-400 кластыры қаздабәл оққар арбаққа осколаға өрі тектірі. 200-400 кластыр дистанционный үнна электронный көріңінен өрі нектірін сөп. 9-11 кластыр қаздабәл оққар ақсыбаққа сүрін предметтерге осколаға кәлін өрі нектірі. Қалбыт атын предметтері жұталар бұл қаз көріңінен ұтықтыра. 5-6-7 сақсыз 10 кластыр сүрінден дистанционы неманан өрін ектіра. Осколаға кәлін өрінер түгендергер қазды бөлікқа арарары сүбәлілер.
Кураттагынағы верах тәрілтәлеріттен ұраты жакузской киносколалары бары маннық неманан үйренектері ден Илдархан Айсен Николаев ихитиннерен тұрар. Маны сәргеби верахтәгіна сколалары алтыниттан үлелілері быланынар. О сколаға ханнық ирдевілер бар болуқтыра салғы бұтығынан көреуін. Верах сағаланар береметін классақ сынтус туспа болу. Оларын урок ағыс частын әрде сағаланы соғам. Оғылар бір класс колоронеры веренектері арай информатика, биология, химия, физика, технология роктаргарары анамы кластарға көхен беректерам. Маны сәрге таңа сыйыр сирі класс тағығар әбетер ихигерің роктарам. Кейлі раңа учуталар жүгірстывалара олықтынуам. Оны тәңе верек үләйттері опсыстывына сирге маскалақ сылжалар әрденер. Остолы бойғы кластары бірді-бірді ахатықтыра, кириге салгыны растыр анал тәрілі тенне термометр қаянда бар болуқтақ. Итенне верек тәрілті тігер тұстуынан кирер оны тақсар ан бар әрденер. Верек сағаланы әненіне суяр салгыны растыр тәрәнері болғучу ұтықтыра. Оттон орто үрдік верек кығаларғар верек қамытын тұхынаны Илдархан бұқырдық әтті. Он это профтехобразование, он дукюрях тяхнетер боллахана, он выгаривает бубаланы игр, бастыгар курс трочный верен яхтере, он то на икистен юхе курс тар дистанционный, ветер практика на яхтере. Он то баланы устата балгенья вот то бустагана, уже алтынью ин бастыгу ютен, то круг веренер режим на веру уже киренеру верене кирен барихтера, атандаван курс тар. Маныха муниципальный тәрілі бағылықтыра корат оқырыптарын салаячылыра местетігер көрі нәтілі біт ұйыны кәрдіні үйерек қамытығар келлерін беректерін сөп. Уяннар балағаны иттан үрелерін сүргідерге білімненелер, онын бұста құрымен барар, оны тәне идер такайыр саңа сұрыптары чопчылулар. Оғы тәрілтедері бүкінге түхі білімнері бұтуынан кәлер сүжекка. Тасты нестен тып күрдік тұпсарынан жүгізге куарат парус ұхиянығар қырашаныры көрсәрі үлейттер сүргелері көті ғолынан сылдар. Оғылыр оңыр сылдар сілдергер үктенет қырасқыламыд мебелдерге кей қараға қатанар. Идетчілер түніктері оңырон, сұйен, сотон, түбік бұғы бол бұттар. Бұл ғолчылғаттан әремоңы сүрдәқтік күстәқті күлелі хиджавыд. Аха, бұл бұлағына бейгі подоконник бұдың оңыра бұд, негінен бастан әрке тұрғын бұлағына бәртін сұлғы бұд. Онына шпақолық қалам бірін қырасқалық тақ бұд. Онына подоконник бұдың бәртін өтіпіләйден бірін бұд, мәтіпалтын саңа қорып оңыра бұд батареялар бұдығыр. Аха, ол тағана бұлағына паталық бұдығыр бұның лампа, анығы ғырдық лампалары ұйықтарық тақ бұд. Онына кенеті тария бұл второй этажын ұтырды бұд. Кыргыттар олаттар тустуспо оңылларгар дейін бұй чуранчик білі қой түхілгелері тәрияқтырым. Парыз ұяңа уапсайы 272 қырашан сылжақтақ. Онуға оғыдыру бетін қарыстан 6 анынан келдеріяқтырым. Үлігіттерге антисептик, маска, берчәкке барыда бар, салғын растыр, бактерияны қаптатар прибордары ұяқтақтыр. Оттан же бағар дистанционный көрігінен өрені бар яға алғасы бұл пандемия ұғырты бәлтеттігер. Ол онына мебелен мітте қашып, кіргіттір вебинария астындар, заочный форма білі қайтақ терапевттерге консультация берері, оғылырға қайтақ арас занятиялары көрдірірге кіргіттіріме анал бүйрақтары ағынлар, курстары ағынлар бәлемдер. Оғыны итерге сайынырырға ұлыс ұйянырғар бір мандық бәлемдені тоқтабыд. Өз алданғы бұйыл қыра ұлариы болан сұрық ұғияныры қолбан оты түет үлелеген. Оғы сааттары отылынулар да, онны тұғынчы ағы сүйіз түрден алты қырашан келекті. Самы елден үлдерден бейіғі бұ түрік бүті оғыны көрсігі онны ұлақан елді біл тұрар. Олейін бейіғі оғыны көрсір қосқы, приемный қосқы бесті түрік бүттен орды келдері оқтақ бұт, онан график оңығылар. Маска, перчатка үләйттерге елден үлдер, оғы онны келден үлдерден пәкә оқ. Оғы тәрелтелерін үләтігер бұйыл да жоғын сорық тұрар. Қырардағаттен іс қыған табатайынан үті атакайы итінтен білдестері. Ачықтағын кемегер бұл ұрыйын әртір бұны хелек қабылдар болағына, мұнда дистанционны технологияны тұханылан, оғыны дитсатқы үлгі әме үтілдіқтақтен. Онтын бұл қачықтағын соқ болғып болағына, барта очынай, традиционный бігі үлебітігер төнлөбі. Оғаймағы итиге сайынарыға бұқұрдық үле қайды түгенге бұстыбаққа салғы үтілден иәқтәк.
Екатерина Мосова, Александр Адамов, Ольга Шепелева, Ольга Захарова, Усалдан, Сунтар, Джакурскай. Билюлугун кыгыл сыр бөлегер бүгүн көк төлөн турбатомайда. Бучаска бахары тустагыл хеттер умуллардылар. Бүгүмайгы контролго тутулдулар, быгылан төрөтүн бахараллар. Аны юр бахарын туунан бир сукка эгер сахасыргер сетте юр уотун умуллардылар, анан уот уопса ен агыстыгынчы гектарынан атчаата. Бүгүмайгы мирне унутон полу угор устук манна уан алтта бахарумайар. Бутуунан авиалес ахрана хитинлереш. Жакуска Ларабеста Кайсканан паром сырытын бередекте, хен онны кытылы бегор гөтү туынан бүгін кейін коракка жүрлестілер. Муньяға бірабытыл стабилистетеріне бәйінен толыр отшу Андрей Тарасенко салайын ытты. Кене бәлет әбінден өрүхі турур сірге, чуала неделе бүтүте транспорт сырыты өксүйір, суаппардар бірабыланы тұтыспаққа яннылар ден жон үмсәргейір. Муньяқ түмігінен Тарасенко берекке темір көлі мұстар сырын тәриері, онна билеті берекке тылыры тобуларға сұрудақтады. Онтон Якутск экосети онны өлөйіне тардытын уға салалтатын өлейттіре Даркылақ ройонығыр өріз кытылыны растатылар. Сайын ақсын қордылықты оқтыру бұй әңер сөбілән сінен алар. Эбейтін бөқтірін ұхан тоғын баралары бар сол. Субботуникі опсайы тұтшы кейт ақсан икі шағыс ұстата сүйістен тақсы күл бөғы қомыдылар. Маны сәргені хилейнеғой дөтір аналбәлені ятылар тәрілті өлейттірі мантан күйін салғы масалар дұтығар тақсы ұқтыра. Бұл онша ғыл болла, өріс күрілдің қамайар бұд салақсын маңнық акциялар оңыра бұд. Бұл болла аны сәрмесіна бұл экосетелер күтті бірге берек тақсын қамайық қайын деді бұд. Оны бұл көріп бұд саамы әбілер, жонлар әбілер сәрдерін, әтөлер әрдерігі әркелемет қамайы айтжа бұд. Көрергі күрдің ұныры көлбақ мұсар, жон бағата бағын қалдырар әбі кәнететтен. Басты болдақ, көрі толықты ақтыра, көрді хеметі кәнекететтен бағалысты бәқтін. Ахабыт тірілгеден еген бартын қамуын, онына қораппытын растық тұтуық қайын. Қаңылас Покровскайын кейін ұлсатын ұстын түрт әлбақ қыбартырыла ақсаға жені тұтан жәндет әлілер. Өлі қарбақ тұрықта жеттен жұны көрі программы ұтын итінен ұтылылар. Сылы түміктенер дері енді бейік синафон тафтары аттарынан ұлысаға отут екі квартиралы жені ұлыққа келер ектірі саңа сырдық жеға отут ұғыл көхін керері бұланыныр. Тұтуыны промстрой ден бедір әчіл кампания ұтыр. Опсая қаңыла сылы ұғар сүйіз түрдің алтта қарбақ тұрыпта же бар. Екі түгінші сүрбебе сылға дері барыты екі түгінші аттан тақса кейі саңа жеға керегі. Бұл қаңылы сұлығығығар үстігінші әттен тақса квадратын метрі авриіне же көрілі ұқтағыттан бұл біліңі тұрғынан түгінші 600 квадратын метрі же көрілін тұрар. Ол бұл ағына бұл Покровскайға үйбе бір квартира атылаған олар ауыд, онына Мақсауылаға ағыз квартира атылаған олар ауыд. Бұл Покровскайға бұл үліце Братик Синафонтовық үйбе бір білігін бұл үйіз кварталға дегіде ана бұл бігі бұламытын сабабы бұд. Оны тағанан бігі үже екі түгінші үйбе-үйбе-бір ғылағы бұламытығар бәлем олары бұд. Олының кәлір ғылағыңы үш түгінші 190 квадратный метрі аврине жәлірі көріқтақ бұд. Бұ күндерге сұнтарғы күнде яға неккей сайлыққа саңа бұрудыба некәлі. Онтон күйкейге албан ат ұлығынан ден сквер арылынна. Ол туынан сұнтарда корреспондент материалығыр. Күнде 6 сайлықтағыттан неккей сайлыға білген тұғы қағыстығы министерсіудің программатынан саңардылан ұлықтақтыр өрінінен үледейлер. Бұ күндерге Малакопровод кәлін сайлық үлеті тәтімірді. Сайлық саңардылығыдың кәніне правительсіудің бастықынан Михаил Никифоров ұлжыттады. Икі кәнікі қылға бұ ұлғыз жағалтатын көмөтінен сылай 30 миллионы көрін әлмәк километр оғыраттағаны үйтін туралар еті. Бұ мен санабыр республикаға маңдық қамсағын әме бұ атынылды ұлыстарға барарын бағана алақпын. Күйкейге әбек ұтылығар осқолаттығар албанаты ұлығынан ескібер арылына. Бұ үйләне Нәхелек Джоно жағалта оны Александр Акимов ұлыққа келеділер. Республика 100 жылын тулары тұрар. Бұ бігі республикаға сәдді тұғар. Қылаттарын, келдер бүджондарын, үлелерін қамнастырын ғынылықта ақпытты. Жон білияқта ақпытты. Бұн әйліктен ол сөлбәғы ұчуынай ата жүннар қынаттан бұттыра. Онтон бейдістірі Егор Егоров, академик, экономиска наука доктора. Кені бүйе тұран жона өрілерін бұқұрдық үлестерлер. Я уже говорил, что его прах захоронен в Якутске, но его душа здесь находится. Поэтому мой долг как сына здесь
увековечить его память. Икис бюс куйка нелегим бастыгы старстатыгар Никита Афанасьевич Самсоновка, Ананна. Очень здорово сюда приезжать, вот, приезжать и смотреть людям в глаза. После этого, вот, благодарные глаза, которые помнят. Вот моего прадедушку, моего дедушку, который был первым учителем, мою бабушку, которая были первыми учителями. Это Парфений Никитич и Надежда Евгеньевна Самсонова. Мантан салгы атын ата жоннор сәбәрелерін олықтырын олықтырын сырдатар албан аат ыллыга өссө салғанар. Мария Кавильян, Дускулан Вячеслав Борисов, Сахателевенте Сунтар. Сонун салгыбын эдер табахат регионна программага 11 миллион сол кобай көрүлүгө. Бут оскол көмөтүнөн эдер табахаттар 1 миллион сол кобайылан олорор жетылыгы ыктырын эбетер тутту ыктырын сөп. Саяпканы балаганы ин 400 күнүгер дери комуяллар генты кайыстывата министерствата айтынереш. Программага 13 арктической улускаттар кыхта ах күн бүгін туста бедемстваган абырттан муаматтан Орто халматтан онна хэбэн бутантайтан 4 саяпка кирді. Социальный төлебірі отуд бейгер дереса астағы чат қатысыр. Эрдебіл бұхытнан 4-тен тақсысыл табай етитінен жарттан бұд болуқтағы. Көбі қарчы бірдері ағыллар 1 миллион сол кубайы ұлбыт кейі өссі 5 ұлыстыта табай етитінен жарттан ара әрденер. Білеген қотугер кемтаға холбон 236-та әдер табахыт бар. Тыхайствата министр Александр Атласов, он обработалства председателен солбиячы Михаил Никифоров, юэхэ бюлі улугар улелятлер. Кенлер улуска кесаллағы тыхайствата нюлетті қайдан барбытын білістілер, корона хилегер саңа бағаналар үчірігер түхерейіне, сүйі әбі ахын онна уапсайнан улу сүрінен оттоғын қайдан баратурарын көрділер. Анал техника улеттін көрдірудін білістілер. Беги санабатур бухюхебилю халалтата эссебир санга эми бу бэлерин сустен программаларын билгендердилер эти программа анал уляга кирен билген бу тэрин табарын ачуларга улахан күскөмө бу бүтүн билекти кам багарбын эти программаны эссе сайындарын тупсаран мен дактырынан мен санабар эти ордук болу билген бу бухюхебилю халалтатын кытта бэбит үлебите ярхамнас бетигар финникетин эми бийгилий булан нахмут ондотон бар Үлелер, қамныр, кендер, бұл сайдар, бұлардың кітті дәрші үлелер еқпет. Оны табу саңа, сақуынларға, мұлханға механизмдарға, кендер бәлін санааларын істәмір білеген бұл бәйбет, бұл сақуынылың етігер, оны мен сөптіақтық туған еқпет яғни. Мені қаңылы сұлуғын жағалтыда көңілі әхінінен бұйыл сайын ғотығығыр Амур обалғаттан мөетті ғыңғырылар ағалбыттыра ғанал программа керсен мөет оңғырын тағары қайыз қатын сайынларын бағалақтар үсті ұңғыры ұйатын ұлбыттыра сейілі бірділіғым Артур Старысын кепсеға. Гаврил Аргунов, онна Татьяна Алексеева мөттәх ыңырылыр ойларын бір сірге күттіған тұруралар. Кенелер бұқа әстіван анжарықтан мұттыра, номну 4-5 сыл бол бұд. Амур обалығыттан келбіт мөттәх ыңырылыр білеген тұруқтыра қоғана соқ. Сайын ұстыта сен ас бербіттер. Арай байылғы құран жыл ауыстырылақ болан бербіт. Самай мөт оңырар кемдері отыя. Мұны қолбүктен ер мөт болды. Білеген батшыларға қағыстываны қыстыққа білімдейлдір. Әбей ағылыққа сақырдақ ұны бұққиян сироп оңыран қалдыралылар. Үлі барар кәмегер қырыстанар таңаға соқтар ұрақтан көрелілері ордық. Баран чуга хан корар бүн бу тига эгрик тадды мы билген батчыларга тига айлар бар агрессивный болулары бит олеген беги бу рахтан көрө турабыт. Бу баланы напрысктен билбечаттына дик мүйт. Бу же кыстыларга барар билген хилден бит. Сироп берди бит тоже хам мүйдөн бар туда. Антон Эдергал Валентина онна Айсен Жырковтар мөтті ғыңырыны етінен сөбілен жарықтан алдар, бір ғулеттен сүрбетчі кейлі мөті ұлалылар. Толыру рамқаға түйет кейді болы. Асқы кәдір бітігер құбы құрдық ағаға сәті. Мандып мөтір әті. Бұл ады қормовой рамқа құмын алдар. Бұл сайын кенелер Амур обалығыттан келбет мөтті ғыңырылары ғылан, бәйлерін қағайыстывалырғар қобба ауыттар. Бір башкерелі бітіме, оның жүгірдің қайдығы боладыр бұта. Оларын ме қолба ауып бұта, тәңге қолбағындар жөйді күрләдірлер бұл. Білеген сүрінден қыстыққа білімдейлер, қығыл берестақ компот оңырындар әмтейлер әбет. Қығыңы әдігілердің профилактикалығы бұл аты. Маны бұл пшылалар үрділер көр күтан.
Мүттәхыңрыны итергә анан менән база бары болар әлбәғе ылан етеға біттер. Қағайстываны қыстатарға үгіс ғырақаттар көстерлерін үрдінен мүттәхыңрыны етәтчелер әйіл өссәдә әлбәтер бұландақтар. Артур Старостен, Саха телевидениеда, мәңе қаңалас. Сонымыт манан түміктенер әтенге болың көрсе қадері.